GB Social Media Department, so yan pong IT. Sa DCGB Production Assistance Center, yan po dyan si Ciara May Liron. Newsroom, kasabay niya to sina Angel Mostaza, Jenny Matubaleran at saka si Mary Joy Jaresco. Siyempre sa luwas sa Mega Force Patrol sa padagos na pangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa Banuan at sinupukawan mga turog sa pansitan. Yan po dyan mga tugang sa 3rd District. Si Jimmy Nasalita. Alala ko sa'yo. Ang samuyang Field Commander, Chief of Reporters. Pantang yaon man sa Capital Provincial si partner Al Armario. Kahit Si Paring Jomar Bien, dumampo sa 1st District. Pantang yaon man mga tugang si Karen Nicole Ala ang iyong buhok sa City Hall. puti na Henry Daboy Mata, mga tugang dyan po sa Mobile. Samuyang mata ng DCGB sa kalsada. Siyempre yaman po si pas Jasmine May Baloloy. Kami po kabos minasaludar mga kabayan. Minapapatin sa rumang morning. Ipapa Ano man po sa inong pinagigibo sa kanya, naman sitwasyon nindo, sana po okay ka mo. Sa mga nadidipisilan sa buhay, okay lang. Basta importante, mga tugang nakakatipong at sa tampangay po sa rual daw. Wag lang bibitaw. buhok ko. Kabayan ng konting igus pa. Kahit At saka siyempre pangadji sa mahal na Diyos. Naday lang kita magirilang, okay na. Bueno, kahit mga kabayan, naman po sa mga kabarangay ta. Oy, salamaton sa 2nd District Engineering Office. buhok ko. Sa amay na pagresponde diyan po sa lugar na yan po sa Padang na pirming didang kurs ki mga batiris. Mga baybay, mga tugang nga sinibapang na mga debris kapag binauran. Ayan po halian diyan sa sarong ano yan, pinagista kaning mga quarry materials diyan po sa Padang, no? Bago magabot sa tulay. Di napaamay so mga tawang kan 2nd District Engineering Office pig karos tagani po na bakong maging delikado sa satuya po ng mga motorista. Sana sumpiton hindo. Na mahali talaga sa mga baybay. Sigurado po yan pagdaya na linig maray, may mga sisimplang na naman dyan ng mga motorsiklo at saka pwedeng magdarusay ang mga auto kapag napasalalim pang preno. Tabata palugsot po yan. Okay? So salamatan po manay. And then syempre, mga tugang sa tuya po ng mga kababayan, salamaton man day nagaloy subaka except digdi sa mo. Taga Subago, mga tuga kasubanggi pinagmonitor na talagang may mga matnging digdi sa sentro, may mga naglubog na mga lugar. Pero pag agi ko Subagong alas 4 ning aga, walking lang kita from UST, Legazpi. At diyan po sa Rawis, ding nag-aging tricycle, pati jeep. Di nila lakaw-lakawan. 20 minutos man pala ang lakaw panggang pasin di sa DCGB, alis sa UST. Sa mga lugar, nyaon sa mga ragpa, hanggang dyan sa may Piñaranday Street. Pero dahil na pong tubig. No? And then, pati so digdi sa may party dyan sa may palabog sa Tanchuling, digdi sa may Rizal Street. Wala nang tubig, pero nyaon sa mga ragpa. So, traces mga tugang kang mga dugi na daradara kang baha kasubanggi. Paglog tayo sa DCGB, yan sana. Talagang harararom ang parte kan DCGB. Sinuyo kung di magmotor kasubago aram kung may problema kita digdi. Mata baba sa motor no? So anyway, at least naka-exercise kitang amay at at least sabi dahil kita nagulpi, thank you Lord. O bueno, mga dugangan na po mga istorya. Ali po dyan sa luwas, nasa linya ng mga pag-iribay nato sa Mega Force Patrol. This time, dumaan kita kay Pading Jomar Bien sa 1st District. Pading, good morning, please come in. Salamat, Padi. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Pig, susundo ngunyan kan Municipal Disaster Risk Management Office. Kan tiwi, ansarong parasira na nawara kasubanggi. Napadpad sa Camarines Sur. Pangyari, ano? Inipadian, ipinahayag ngunyan sa DCGB News ni Mr. Manuel Damo and MDR Remo kan tiwi. Sinabi ni Damo na sarong parasira 51 years old na taga Barangay Maiyong, Kantiwe Albay, ang nagbalo pa na maglawod ka subanggi
Actually, duwa ang naglawod, tigsarong sakayan, para magpasiring duman sa buya, digdi man sana sa barangay Bayong, pero harani man lang Padingmar, harani lang sa gilid, Okay. para magsira kan itong 51 years old na parasira, susakayan, naputol suga ko dali duman sa buya, Oho. na nagresulta na nakatipwa siya duman sa Kairiba. Oh, yun. Napaiwala pa si Inanod Blag. na kasabay kang makusog na ukol buda paros, susakayan, pasiring na duman sa norte. Mhm. So, Kairiba, nakabalik sa gilid. Nakontrol niya pa man sa iyang sakayan, nakakabit pa siya sa buya. Pero ining parasirang 51 years old, diretso ng inanod. Nagreportan ka pamilya digdi sa MDRRMO and naman sila makarescue ka sa banggi. Mhm. So ang ginibo, nagkukontak na sa nasinda sa mga MDRRMO man sa iba-ibang lugar, particularmente duman sa Camarines Sur, duman sa direksyon, Mhm. na kumpirmar sa indakan presentasyon MDRRMO na yaon duman sa presentasyon na padpad so parasira asingon niya nasa kustodiya na kang MDRRMO. Huli kay ni sinabi ni Mr. Damo na nagpadaratulos na siya ng lunadan duman sa presentasyon kasubago tangani na sundo na itong parasira tangani na makabalik na digdi sa barangay Mayong Kantiwi Albay. Nagpapatani din ni si Mr. Damo na maski paano sa pagiling ninda na maluya ang ukol o ang bagyo, dahil na pagpigbawalan, dahil na nanggad balo-balo, tarog kay itong kasubang ginangyari. Oho. Maringani, ito napadpad siya sa gilid, Yeah. tulos, Oo. dahil nanaloy. Kung napadpad sa tahaw, kung pirang delikado. simana siya dyan, hindi kung mabuhay pa. Iyan, marina lang Tataw day na kandaga. gulpi, day na day na danyaran sa buhay. Dahil na route sa sakayan, Mhm. dahil luminubog, o yan na, napadpad lang pagili, dumana sa presentasyon. Okay. Takong nalubog baga ito pa de. Mhm. Pero delikado na naman na may mawarang sarong buhay. Roger on that. Mhm. So, iyan, taon-taon, piglalaw man na makakabalik na rin sa barangay Mayong Kantiwi ang naunang bita na parasira. Yan pa din, dagdag na informasyon, Jomar Bian, DCGW. Thank you very much, Pay. Bago nga paring Jomar Bian, meron regada kang bareta niya, ito yung manungod po dyan sa nawarang parasira, nakasiblag duman sa buya. Tinalbo, inaano hanggang sa presentasyon sa Camarines Sur. Maray tabuhay, no? So, otopig sundo na kang MDRRMO Kantiwi. Yan, abiso po ni Sir Damo. Pagbawal, dahil na magparadalo-dago. Patangani pong dahil mabugtak sa siring na sitwasyon. Iba? O bueno, dugang tayo istorya alin po dyan sa luwas. Partner Alal Mario nasa linya man. Partner, good morning, please come in. Partner, tagkagnanin mga tarpaulin ang Albay District para sa mga greetings kan Happy Fiesta. Oho. Maski mauran ang panahon. Iningunyan ang sitwasyon na partner na pagi kita digdi sa kapirang barangay kan Albay District on sa Babloy ang fiesta. Kumpara mo sa mga ibang barangay, lalo sa mga hararayo lugod, kaysa digdi sa sentro na medyo normal sana ang sitwasyon. Pag-araw kaning piyesta, lalo pa kinansilar so parada. Kaya ngunyan digdi sa Albay District, garuman sana normal ang aldaw. Lalo pa ngunyan naguran-oran, kaya bibawin na sanakan mga politikong iba. Sa paagin ng tarpaulin sa indang pagkikipiyesta. At kisain ka kumiling, kadakol na mga greetings and iyon ay man ang sitwasyon kay iba pa mga barangay, lalong-lalo na haranin na ang eleksyon naman. Kaya dakulo na mga politiko ang nagpapansin sa paagin sa mga tarpaulin. Karani na marumduman lamang kan mga residente, mga botante, pag-abot kan eleksyon.
Ang sitwasyon digdi sa Albay District, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Paringal. Yan ang mga tugay natong istorya. Yan sa luwas. Yan po. Mamarada. Ang kapistahan, ayan, kinansilar nga ni po ang parada. Siyempre, pasiguro po ka mga nakahagi pong, kaya kang patawos pong pag-ura na sinbase man sa mga anunsyo, mga tugay na pigbalos ng pag-asa. So, preemptive po yan para po walang magkaigo ng dakulang problema. Bueno, may uram pa dyan sa luwas, Ate Flery, dyan po sa Buyuan. Good morning. Nawala yung internet sa DCTV sa ibang mga lugar, no? Pati Santo Domingo may nagapot sa kuya, pero sabi ni Ate Flery, may net na daw yung DCTV ko niyan. Sige, areglado po, tabi. Bueno, mga tugang, happy birthday pala kay Jimos Barrios, kay Brad, Jimos Barrios, sali po yan ng pagbati sa tuyang mga kabrad sa Pi Sigma Fraternity and Sorority. And then sa Kabalikat Civicom 430 chapter sa Santo Domingo, sa Rumbangi Base chapter. Okay? Happy birthday tabi, Sir Jimos, 43043, kang Kabalikat Civicom Santo Domingo. And si Ringman, happy birthday sa Masiramo na Litson. Masiramo na Litson. Sa owner kang Masiramo na Litson diyan po sa Ginubatan. Sa Yang Mat Litson, happy birthday kay Manay Shirley Tolosa. Ayan. Si Ringman, happy birthday kay former Councilor Lilian Ramirez. Ngunyan pong Aldao. And siyempre si Franza May Boras, happy birthday man. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness po sa Indo, lalo na sa iba pang mga nagsiselebrate ng birthday, mga tugang. Okay? Bueno, naman po sa mga kababayan may abiso ang Department of Health para po duman sa mga pakibaba daw tabi. Medyo nagang feedback na. May monitor man ako, okay lang. Hindi man na problema. Okay, dumaan po sa mga kababayan may pangirondom ang Department of Health, no? Especially, duman sa paglaban mga tugang sa leptospirosis. Tayang baga sa mga suhelang na nakukuha niya mga tugang sa paglabdo sa baha. Na kung saan yaong man dyan minabulos mga tugang sa mga ihi, asin ati ka mga kino, asin iba pang hayop na infected mga tugang ng leptospirosis. Iyan minalaw po yan sa sistema kan tao, lalo kung may lugad, no? O nakainom mga tugang ng tubig, kaya bigbawalan ay magkarigos dyan, di ba? Mga tugang sa kakusugan, kaya ito po na sabi nga ni Kayan pagparauran, so kadakol ang mga lugar na buminaha, and siyempre may maati po ang tubig baha, kaya iwasan hanggat kaya. Yan po sabi kan Department of Health. So ano man ang dahilan, bastang napalabto, maski na ngayang lugad o namamatian, magkonsulta sa doktor o health center sa laog ning 0 hanggang 2 aldaw. Kaya po takong naramdaman po nito kanakaagi po na bagyong Karina, suminakat po ni Nusto ang kaso kan leptospirosis sa mga naapektara na mga lugar. Kaya yan po tabi para po duman sa mga kababayan basta pag nakamati magpakonsulta tulos tangani pong di kita magkaigo ning dakulang problema. Iyo po yan ang mga sitwasyones. Papa Mar, good morning. Nagdadangog kami digdi sa online sa Cam Norte. Okay man digdi maliwanag na, pero nasa number 2 pati bad labang at yan alas 11 daina. Hello sa inaanak natin kay Edmundo Di Mata, kay Munding, yan. Duman sa mga kabarangay mga tugang, ingat-ingat na sana po tabi. And then siyempre hello kay Sir Jeff Santos diyan po sa Queensland, Australia. Dito anya Sir Mar, wala, asul na asul ang langit. Ang swerte nyo dyan, Pero maswerte man kita digdi mga tugang sa Bicol,
lalo sa Albay, mga tugang ta naghali man tulos. Ang nagulpi talaga halos kadaklang kan mga lugar sa Kamsurjing, no? Pero maswerte sunabwa nga tayo ito adi. Sunabwa ka suwago, pigilin ko sa mga post ni Mayor. Dahil man ngayon nagbaba parig di sa mo. Ayos na garuso mga paagyang kamba aday. Kan tubig dyan po sa nabwa. Kaya baga yan ang perming pigapot ka mga kababayan tapag mabiyay. Pero asub kanina wala eh. Okay lang ang lugar. Nakakabalda ang mga auto. Pero may mga nagkapira po mga lugar, maski sa sentro, sa bagay yung Abella Jing nga babay. Ito sa inot na dinangkuros kamba, kasubanggi, kasuhapon. Pagkatapos, mga tugang sa iba pa mga lugar, sa Siruma, asin iba pa, na mga lugar nagrulubog tabi. Yan ang mga sitwasyones na sagod sa ngunyan, mga tugang padagos po na pinagbabalidarman kan mga Disaster Risk Reduction Management Office ang mga lugar na sabi nga ni kaya ni kung may mga nadanyaran na mga tao o propiedades. Okay? So, digdiman sa tuya, mga tugang sa Albay, Kasubanggi sa Pioduran, tapos sa Bilyar, ayan po sa mga lugar, and then Uwas, and then Pantaw sa Libon. So, nakamonitor kita Kasubanggi, yun nga, na-monitor ta na nagpadaraning rescue team, ito po na Bureau of Fire Protection. So, nakabase dyan po sa Ligaw. Diyan po kinumpirmar man kasubago yan ni na Vice Mayor Max Sison at saka ni Congressman Didi Cabredo na nagpadara ang mga tugang ning rescue team and may kasabay na rubber boat yung gununan mo kaya maray man na igwa po talaga kita kaandig di so rubber boat pati ninda bako buluho butog talaga daradara ninda pag rescue paduman Kasubanggi. So, nakulang bagay po na igwa kita mga tugang ng Rescue Force, kaya na BFP, na sabi nga ni kayan, sa gabus ng kunyan, sa gabus ng klase, mga tudang emerensya, pwede sindang magresponde. Di ba? Kung naramdaman do itong pag-rescue kang sumanga, paghanap kang sumanga nakabangga bagang eroplano diyan sa paminsa sa Kambulkan yaon po so rescue force kang BFP tapos ngunyan mga tugang sa mga tinampo yaon minadaralagan tulos tapos ngunyan uyan mga tugang sa baha yan nakadalaga naman and then nakapag-rescue mga tugang ning mga kababayan nato salamatong pumaray tabi sa madalian na pag-responde mga tugang kan kan sa tuya po ng mga bumbero. So hindi lang sila pang palsok ning kalayo kundi pati na po sa ibang mga aspeto ng emerensya yaon na po sinda talaga. May mga handang mga tropang handa mga tugang na mag-rescue mag-akudir tang mga trained na po sinda. Okay? So kompleto may gamit para po mas madali na makapag makapag-giro. Magayon ang pagka-responde na biruin mo aram nila talaga na baka di nagdarang rubber boat takong day sinda maka-penetrate sa truck ninda di so rubber boat ang pwede mga tugang na makasalbar ng buhay. So dakulang bagay po yan para sa tuya digdi po sa Albay yaon dyan nakabase yan sa Ligaw pagkatapos syempre mga tugang sa iba pang parte na pwede nilang maserbihan. So, sana madugangan pansin ng mga gamit. Tangani po na mas madali na makapag-dalagan takong sabay-sabay baga na magkaganing mga pag-agad ng responde. Di, at least maging madaling makadalagan. And then, siyempre, sa satuya man na mga kababayan, dahil rainy season na, tapos ang mga bagyo, mga tugang pag-bare months, ang mga agi kayan, mga tugang ali diyan sa may parte kang Mindanao or Visayas, permi po yan na pigsa sa Ripsipan, kundi man tumbok ko ng Bicol region, kaya preparado sa nakita permi. Sabi kang pag-asa kan last week,
igwa pang mga 14, 10 hanggang 14 na mga bagyo ang posibleng lumaog mga tugang sa Philippine Area of Responsibility hanggang sa katapusan kan taon. Kaya dakol pa kita nga agihan. So dapat na maging preparado na kita, di ba? Ayan. Dakulang tabang man ito po na mga abiso kang ano ni kang Bicol River Basin, no? And then igwangon niya na bago kung may mga cellphone ka mo, may Facebook, pwede ka mong ano yan, pwede ka mong mag-login duman sa http://noaa.up.edu.ph para maraman po nindo kung ano sa inyong lugar mga tugang delikado sa baha. Automatic pag nilalagay mo yung location mo duman, location mo na ano nida na hiling kung anong kung kumusta ka, kung nasa high, medium o low ang sa imong peligro sa baha. Ayan po tabi. Dako lang tabang yan. Ulitin natin. http://NOAA. Yung NOAA niya is noah.up.edu.ph. So, dako lang tabang yan sa nisyan sa kuya ni Mahar Lagmay. Ka mga amigo ta para mas madaling makagiya o makatabang yan. Okay? So, dakulang bagay po yan na may mga bagong ng mga ekipahes po yan. And siyempre, natural, salamaton sa tuya pong APSIMO, asin po sa mga MDRRMC na antimano, nagpalos po ng mga abiso para giyahan ng sa tuya pong mga kababayan. Kaya yan po talagang padagos kita na sabi nga ni Kayan nagsisikap na ma-attain ta ang zero casualty. Ano? Yan po tabi. Kaya duman sa mga kababayan ta, magsunod sana sa mga abiso ka mga disaster officials ta, kan mga otoridad nga ni po na everybody happy. No? Pag-abot po kang panahon. Alright? Okay. Di, sana dahing nagulpi mga tugang na mga ano yan, agricultural products sa pagparauhuran na dominama po sa kadakol na parte, halos kampangiling taka nakaagi, halos takop mga tugang subilog na Pilipinas kang uran. Ngunyan, uto naman pasiring na duman mga tugang sa norte, so duman naman ang pigbabayo. Nailing sa mga post kasubago, sa Rizal, sa Antipolo, mga tugang asin nagkapirang lugar sa Manila, may mga lugar na pong pigbaha. Okay? So, antabay lang po sa nagkapira pang mga informasyones. And hopefully, mga tugang, mag-improve na ang weather sa mga masunod pong oras. Tangani pong makalinig-linig na sa mga binaha. Pagkatapos, makaburbalay-bay na sa mga labahan. Makalinig na po ka mga harongta. And balik na po kita, mga tugang giraray sa aga, sa normal na mga buhay-buhay ta magtrabaho, asin mag-ireskwela, mga tugang digdi po sa tuya pong komunidad. Hey ba? Alright, mga kapatid, mamaya sa mga nagtatanong, manungod po duman sa sabi mahiwasan na jobs fair kang Civil Service Commission. Mamaya po pagbalik natin, ano lang po kita, mahangos lang kita, magkakaroon ng mga nagkape ng commercial saka news break. Pagbalik ta, pasadaan ta po yan mga tuga na manungod dyan sa kaputan nito sa Civil Service Commission Jobs Fair. Babalik po kami. Standby lang. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something smarty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo,
Tunay na progresibo ang Tercer Distrito. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwa din paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras alas 11:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Dai pa nagdidesisyon ang liderato kan Senado manungod sa suspension kan klase asin trabaho ngunya na aldaw Setyembre 2 sa Metro Manila sa tahaw kan makusog na pag-uuran na dala ni bagyong Enteng asin habagat. Sigun kay Senate President Chis Escudero, pigmomonitor paninda sa ngunyan ang sitwasyon kung may mga baha ng lugar dahilan kan padagos na pag-uuran. Basado sa ultimong report kan Metro Manila Development Authority o MMDA, wala pang mga lugar sa Metro Manila antig babaha. Sinabi ni Escudero na ngunya na aldaw, dakol na mga nakaschedule na pagdangog sa Senado, kaibana na ang pambansang budget asin ang pagpapadagos kana pagdangog kan Subcommittee on Human Rights manangod sa kung paano nakaluwas sa nasyon, sinda dismissed Mayor Alice Guo sa ibong kan warrant of arrest laban sa mga ini. Yan ang pangalas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Liver Aid Silymarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, San Miguel Beer. Sali na sa San Miguel Beer Tansan Katutak Panalo under the Crown Promo at baka manalo ng up to 100 million worth of prizes. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita.
Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, post mo yan, bro. Pray until something happens. Mga tugang second part ng Ribana nato dito sa programa. Aramon nato kanyang pong Monday, September 2, 2024. Hello kay Bing Buenbones. Good morning, Papa Mar. Kiring man si Marites Abion Antiquiera. Good morning po, Sir Mar, watching from Puro, Legazpi City. Wilma Samson. Good morning, Kuya Mar. Saban Weming Ani po sa Bilyar. Grabe man po ang tubig binaha po duman sa salog. Yeah. Si Remy Villaluz Escobar. Good morning, Sir Mardila. We're listening from Barangay Bugtong, Legazpi City. Salamatan po maray tabi. Sa inyo pong pagantabay. Hindi po ito yung pong programa ngayon pong Aldaw na ininin Monday. So yan pagdungaw ni Jose Marichan Kasubanggi. Dumalidali sa tudong uran. Anyway, po sa mga kababayan daw, magbilang na. Pirangal daw na sana, Jerome. Countdown. Para po naman sa mga kababayan natin yan. At least sabi nga ni kaya ni yan po ang saro po na mga bagay na kita po ang unique sa Pilipinas. We have the longest na celebration mga tugang ng Christmas. Pagkat luminaog na po ang bear months, ha? Pag luminaog na ang mga bulan na igwang bear sa ultimo, mga tugang yun na yan ang poon, mga ano yan, pagpapamati mga tugang kang kapaskuhan sa tuya pong palibot. But anyway, every day dapat maging Christmas Day. Yan, okay? Good morning ay Kuya Mar, sabi ni Johan Mascolino, Santa Cruz. Yan. Alright, bueno, mga tugang, may nagapot manungod po duman sa ano yan, sa jobs fair, mga tugang kang
ano yan, Civil Service Commission sa sendang 124th Philippine Civil Service Anniversary. Yeah. So ibagaro ngunya nagpuro na. Pero digdi po sa Region 5, ang schedule is September 4 dyan po sa SM City Legazpi. Kaya magkunya na kamota, ano yan, mag-asikaso kamukan sa indong mga pinakadabis-dabis mga tugang na resume. Yan, di ba? Magpreparar ni dakol, tangani na dakol ma-applyan, di ba? Ngani po na makaano kita, magkaiguaning mga trabaho, di ba? At ini pong oportunidad man ini, mga tugang, kang ano ni, kan sa tuya po ng mga kababayan na ano yan, magkaiguaning ano yan, nin sabi nga ni trabaho. Ano? Alright. Alright. Oy, ano yan? Ang mga pag-iriba sa newsroom, kamusta agihan dyan Alisa ang pasiring sa Manila? Passable pa man. Manila to Legazpi. Di ba? Manila to Legazpi. Kung di pasisiring kayo duman so, kunyan pasisiring duman sa Baguio. Di ba? Garo na sa may haranina sa may Cagayan, so kaninang alas 10 mga tugang di tagrabe po so pag-uura na daradara ay di ano yan, pakimonitor man tabi sa newsroom, no? Kung passable ang ano from galing Quezon patiring sa Manila. Manila to Legazpi. Yan, may mga nagarapot po ng mga kababayan. Pero so eroplano kaya kami makinan sila ng mga biyahe, di ba? Lalo yung Cebu Pacific, di ba? Okay, naman sa mga kababayan magkunyang kita tabi, pasiguro kita pirmi. Tangani po na ano yan. Ariglado na. Papa Mar, may internet na tabi. So, DCTV. Ayos naayos na pala mga tugang kang DCTV. Alright. Kadakulan mga ano yan. Kadakol po ang mga pinagpaluwas na mga emergency numbers kan mga ano yan. Kan mga kababayan na sabi nga ni mga tugang talagang ano mapapakinabangan man, di ba? Mapapakinabangan man. Okay, duman sa mga kabarangay dakulon po ang mga kunya, no? Dakulon man sa mga naabisuhan man tulos mga tugang kang Bicol River Basin. Sa totoo lang, may mga nilosinda mga tugang ning ano yan, ning mga abiso manungod sa kondisyon kan mga kasalugan sa Kabikulan na ansa inda nga ning mga tugang kaswapon hanggang kasubanggi yung widespread and severe flooding ang pigalauman ngaya. O nabibilag sa Uwas. Uwas, Bula, Kamaligan, Lake Buhi, Sipukot. O yan po sa mga nagkakapirang pong mga nailista, mga tugang na ipinaluwas na abiso. Kaya nakapagpreparar man tulos-tulos mga tugang sa mga kababayan Alright, basta pag-araw kaya na medyo naglangkaw na, magkunya na kita. Mag-iskirda na kita ngani po na makasalbar ang buhay in times of crisis bawal ang madunong. Ayan okay. Mga pag-iriba tabi, na lang tabi kung diretso ang biyahe man pa Manila siyempre so mga nakanselar ang flight malunad sinda sa bus, di ba? Kung may mga asikason po duman sa Manila. Alright, okay. Ngunyan mga tugang sa tuya pong bagong mga impormasyones. So yung Senado sinuspend na pala. Sinuspend na yung yung trabaho ngunyan pong Lunes.
kan Senado dahil po sa maraot na kamugtagang kang panahon dara kang bagyong Enteng. So ang mga hearings ninda ma-resume mga tugang tomorrow. Sabi po yan mga tugang ni Senate President Escudero. And pinagpaluwas ang anunsyo mga tugang ni Secretary Renato Baning Jr. kan Senado, Renato Bantog Jr. kan Senado. Ayan po tabi para duman sa mga kababayan natin dahil sa sitwasyon mga tugang kang bagyo. Okay? So, pero garo ano yan pag ngunya na udto pagluwas kang bagong ano yan, baka may mga pagbabago na. No, nagalat man pati sa mga nag-stranded na ngaya kunyan. Sana ngaya mahali na. So, ano yan, mahali na so abiso na ngaya ano ni, so warning. Kapag automatic yan, pag signal number 1 ang sarong lugar, automatic mga tugang na kansilado ang mga biyahe kang mga sasakyang pangdagat. Lalo pa igwa pang gale warning, di ba? Kaya dakol man sa mga naipit sa nagkapira pong mga pier digdi po sa satuya pong palibot. Ayan mo anang mga ano yan, dagdag nato mga impormasyon so wala pang lumalabas ang pinaka latest nila is yung 8 o'clock pa lang. Okay? So halat-halaton mga tugang ang mga iluluwas pang mga bulletin kang Pag-asa manungod po dyan sa kung may mga mahali na mga lugar, halimbawa sa Albay, dyan po sa warning signal. Iyo po yan. So gusto man na maaraman kan mga kabarangay nato, mga tugang na ano yan, magkaigwaning pag-lift na tangani na makabiyahe ng pusinda pasisirin sa inda mga destinasyones. Yan po ang talagang kunyan ang talagang sabi nga ni kaya ni nagiging naiipit kasi day tulos na pupundo sa Manila. Dapat din ang putok magdalagan. Kundi paano mo yan na makaskason din so makaskason man so bagyo sinalaog pa sana sa par na LPA naging tropical depression tulos. Pagkatapos pagdalagan niya mga tugang naging ganap ng bagyo. Kaya duman sa mga kababayan yun na po yan ang sistema kang kamukta kamukang panahon niya to. Talagang ang panahon ay nagbago na ang panahon. Kaya ang kunyan sabi nga ni kaya ni day kita magparakaraw-karaw. Sabi nga ni kaya ni kapag may mga dapat aram ta kung anong mga gigiribuhon ta. Okay? Alright. Duman sa mga kabarangay ta, hanggang kung may nag-apot pa ng gadmanong kudigdi sa kunyan. Sa LCWD. Wala akong opisina ang LCWD. Pero pwede ka magbayad siguro duman sa kunyan. Sa ibang mga digital na pigbabayadan, di ba? Aro kan GCash, kang Maya, EasyPay, bayad center outlets, pwede kayo magbayad dyan. Pero yung opisina, ayan po tabi na sabi sarado mga tugang ang sa indang opisina ngunyan dahil po sa anibersaryo ni Simeon Ola. Ma-resume sinda mga tugang transaksyon sa September 3 sa aga. For bills payment, the same may be done through. Yon po. Pwedeng GCash, pwedeng Maya, pwedeng EasyPay, bayad centes. Ayan po tabi. Pero yung naman mo sa opisina ninda, wala po tabi. Alright. Yan po tabi ang mga And then, may advisory sila na medyo may diferensya ang tubig ta.
May diferensya ng tubig tagarungon yan sa nagkapir ang mga lugar. Tingnan nga natin ha. Para sigurado kita. Kunyang kita. Ayan po. Low pressure. Dahilan po sa critical water level Campil Hydros Clarifier Clear Water Tanks. Ganyan po yan Aldao, September 2. Ang apektadong mga lugar, almost all areas kan Legazpi City. Iba. Dahil lang po sa critical level kan clarifiers clear water tanks, ang bulk water supplier na PhilHydro nag-implementar ng valving sa production line. Bilang resulta, ang mga konsumidor pwedeng maka-experience ng low water pressure sa mga masunod pong oras. Ang normal water supply sa mga konsumidor piglalaoman na makakabalik sa loob po ng 24 oras matapos na makompleto ang gabos na maintenance works na kinakaipuhan para ma-improve ang serbisyo kang LCWD. Okay, so hinahagad ning pasensya asin pagsabot para sa temporary inconvenience. Rest assured daw that LCWD and PhilHydro will give its best effort to restore service without undue delays. Thank you, Databe. Yan po. Ang mga anabiso. Yun ang problema natin na pag lumabog ang tubig. Yan po, labog din kita gabos. Ba? O yan po, kaya yan ang kunyan. Sabi nga ni mga dagdag pong abiso ka mga kababayan po nyato na sabi nga ni mga tugang padagos pong pinagbabantayan ngani po na magkaigoning maray na serbisyo. Alright. Okay. Iyo po yan para duman sa mga kabarangay nyato. And then, Papa Mar, tuloy ba yung taniman ng bamboo? Sama sana kami. Ay, mag-coordinate po kamo dyan sa kunyan. Pero dagos po itong pizza size. Ano dyan? Pizza size city? Ayan. 6 and 7, pizza size, mga tugang, dyan po sa Padang, no? Ang target, may maarabot po ng mga Rotarians from Manila, tapos Rotarians from Japan, na nahiling ang kahalagahan mga tugang kang inipong kampanya na magtanom ng bamboo. Masabay sinda. Ang sabi nga ni, sa laog kilimang taon sinda masabay. Sa pindigdi po sa tuya. Ayan po Pizza 6 and Pizza 7 po yan. Santo Domingo, dyan sa Santa Misericordia and San Fernando ang target, no? Pagkatapos mga tugang Daraga, and baka yung Kamalig magkaroon din, no? And nag-request nga ang ginubatan kung arinman. So hiligon ta po yan mga sitwasyones. Pero ang sigurado po mga tugang digdi mga tugang sa digdi sa parte kang Padang, sureball na po yan mga kababayan. Nagtugot na po sa saro na sabi ni Father Mamoy kan Saturday sa programa nagtugot sa saro mga tugang na quarry operator na sa indang restoration kan Queen Arininda dumanda tabi matanom. Ayan. Ay di maray-ray baga. May kinauron man kami abuon talaga ngayak. Pero parte pala niyan kasi sa indong sa indo pala na obligasyon yan na after na makakwari i-restore iyan na lugar na Quinarianindo parang yung sa minahan, di ba? Parang sa pagmimina. After na makapagmina na naubos sa pagmimina, dapat ibalik, i-restore, tapos i-rehabilitate. Iyan po mga tugang na lugar. Warog sa rapu-rapu baga, nagkatarnuman na ni mga kahoy, darakula na databi. Digdi man sa mga quarry sites, dahil ang bamboo pwedeng mabuhay mas yung mga tugang dyan po sa mga mabaybay. Iyo po yan ang itatanom. Giant bamboo, pagkatapos iron bamboo. Nahali pang pulumulok. Duman po sa sa Davao del Sur, no? Kaya duman sa mga kabarangay gusto na magpartisipar,
magkudunit ka po dyan kina Kapitan Harold sa Padang, o kaya dyan po sa Laudato Si Farm, dyan kina Father Momoy sa Mary Siling Sanctuary, tangani po na makasabay ka mo. Dyan po sa pagtanom. Iyo po yan ang sa mga advokasya na ay pinagpapa-advokar mga tugang ni Father Momoy, tanganing maibalik ang sa tuya po na mga kunyan, tuya na mga maray na paghahangos kang paros. As in, ang bamboo is 60% pala na nakakasurop ng mga carbon dioxide, mga tugang sa tuya pong palibot. Kaya dakulang bagay po yan. Pero pa, duman sa nakakatabang siya na day magkunyan, day magpararasay, mga tugang ang daga. Tangani pong areglado. Kaya, yan po, bagata, sangun yan, sabi nga ni, padagos po ang ispersos man na makapagtanom talaga, asin makapag-put up ng mini nursery sa kada barangay, dahil nahiling po na iyo po ang saro sa inspiring business. Nagpupuuna po duman sa Amerika, sa Europa, kaya lang talagang ang kulang is yung tanom. Tigdi man sa tuya sa Pilipinas, igwa naman na nagkaigwa mga tugang ning pagpuon ning pagpuon na magkaigwa ning factory ning bamboo tiles, yung mga tiles na made of bamboo, pero kulang da po tabi ning raw materials. Kaya iyo po yan ang talagang padagos na pinagigibukan mga environmentalista na mga pudan para magtanom po kaya magpadakol. And saro yan sa dapat nagibuon magkaigoning nursery para tuloy-tuloy, sustainable, mga tugang ang pagtanom. Sangon niya nagkukuha kita, duman pa sa Mindanao. Igwaman dyan mga tugang na makukuha sa Bula, Bamboo Plantation sa corporation, dyan po sa Bula sa Camarines Sur. Diba? Pero iba yung galing dyan sa Bula, hali sa Pisug, mga tugang kambambo. Pigpatubo po ninda. And according mga tugang sa Tagsadiri, pag pinatubo mo ali sa Pisog, it can last up to 100 years na tabi. O di, igyugon mo. Baging sustainable kunyang bagay yan, nagkakanap. Sige lang yan, basta tuminubo na, sige na lang po ka ng kakabuhay hanggang sa dumami ng dumami. So yan ang pinag-antisipara na nangunyan ang panahon para magtanom. Danganin pang nagralaugan mga tugang sa mga pigapo niya itong mga nag-invest para po sa engineered bamboo products. O yun na po yan, may mapagkukunan. So, dire-diretso ang magiging sistema. Kasi ito nga ning sa Mindanao, sabi ninda na ito nga ang intensyon ka itong Amerikano, kaya nag-put up dumaning plantation, ning factory, tangani na makagibo ning bamboo tiles na i-export pa sisiring sa Amerika asin sa Europa. Mala, taday man na nakaka-export digdi pa sana sa Pilipinas, ubos na. Adidi ito gibo. Ayan mo, kulang ang materyales. So, yun na po ang panahon na para magtaranom kita. Okay? So, duman sa Bula Plantation ay lingtais 7 hektarya. Pigta naman ninda. Lalo ining mga giant bamboo, ang distansya is 7 meters. 6 to 7 meters ang distansya kang kada saro. Tangani na matawan ng panahon na pag nagano man agad yan, pag nagkaranap na po yan, mga tugang nagparaturubo na, pwedeng mapano na sa lugar. No? Yan po tabi adi. Ang mga mga lakdang po yan, mga tugang para maparami ang bamboo na saro man yan, mga tugang sa sabi nga ni tallest grass in the world, di ba? Tapos pag may bagyo minahapay sana, tapos minabangon giraray mga tugang pag natapos na ang sigwada kan makukusog na paros. Kaya po yan. So iyan ang saro pa sa nahiling. So kawayanihan, kabuhayan para sa kawayanihan para sa kalikasan, kabuhayan at kinabukasan. Yan po tayo, 4K. Yan po ang proyekto na gigibong po sa maabot pong Sabado. Biyernes,
Biyernes, Sabado, yan. Pizza 6 as in pizza 7, mga tugang kan Rotary Club, as in kasabay pa ito po na ano yan, kasabay pa dyan mga tugang so ano ni ining kunyan anong tawag dito suka partner ta mga tugang Inner Wheel Club, ano, Manila at saka yung Daraga, yan, sasama diyan po sa proyekto pong yan. Kaya duman sa mga kababayan ta, gusto po nindong umintra dyan o kaya mag-participate kamo sa pagtanom kayo na bamboo, coordinate lang po kamo dyan sa mga kababayan ta, tangani pong maging ariglado ang satuya po na ano yan, pagtaranom sa Biyernes asin Sabado. Ayan po ang ipinagtalaan. Okay? So duman sa mga kabarangay, see you tabi, diyan po sa satuya po na dispersos na makapagpadakol kita ng bamboo, makapag-put up ng mini nursery sa kada barangay, as in ultimately pag-abot po kang panahon mga tugang makatabang sa livelihood, as in sa iba pa po niya itong pang-naipong. Doon po nito So naging bisita tabaga kan Sabado, family corporation lang ito, family company, pero ngunyan pinahiwas na nakapag-employ na ng nasa 260 mga tugang na mga kokoteros, no, yung mga naggigibo lang sila. Ang pinaka main product nila is yung paggibo ng ano hindi coco coir, yung coconuts, no, napigagya babanigian mga tugang para dahil magrasi ang daga. Kaya dakulang bagay po, no, na pag talagang trinabaho, nangyayari po. Magayon ang resulta. So, ining bamboo, yan po sa nahiling na inspiring and promising business, mga tugang, na gagamit na sa Vietnam, sa Japan, maging sa Western, as in sa European countries, nauuso na po yan mga tugang na pigagamit ng mga engineered bamboo. Pang kisame, pang salog, pang lanob, panggibo ng furniture, sasin kadakol pa pong iba, ginibong plato, ginibong mangko, ginibong kutsara, ginibong t-shirt, ginibong ginibong tuwalya, hali sa bamboo. Diba? Alright, mga kapatid, oras na to 11:31 in the morning. An oras hatod sa Indokal. Unilab, yan ang alagang Unilab. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. San Miguel Beer, sali na sa San Miguel Beer, Tansan, Katutak, Panalo, under the Crown promo. At baka manalo ng up to 100 million worth of prizes. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated, sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024, You on Walk in the Light, na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taon ang fundraising event ini kung sain sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwa din paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kay Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Hirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Hirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Hirit na, ilabas mo. Ang San Miguel Cretisen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Mapa 90s, K-pop, house o hard rock man yan, ilabas! Yug-yuga na at mag-beer call. Drink responsibly. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardilan. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Huwag po na pagkaaga. Ang bilis-bilis lang po ng oras, mga tugang. Ang 40 minutos na. Makalis po ang alas 11 pagkaudto. Oy, duman po sa mga nag-antabay. O, dahil mo na magpakararga. Magkararga na kamo. Palan. Magpurol tank na kamo ngunyan. Ha? Tamay umento tabi sa aga. O, final na ini. Final na po ini. Sa aga, ma-aumento po alas 6 ting aga han mga produktong petrolyo. Okay? Tuesday po yan, September 3, 6 o'clock in the morning, ang gasolina maitaas jing nin salapi kada litro. 50 centavos per liter ang aumento sa gasolina. Sa diesel, madudugangan po nin 30 centimos kada litro. Yan. 30 centavos per liter ang increase sa diesel. Sa kerosene, haralang kao po ini sa kerosene, sa gas, so mga nagagamit po ng kerosene, 70 centimos kada litro ang aumento. So, LPG na inut na po nagitaas kan September 1. Di ba? Kaya nagiritaas na naman ang mga produktong petrolyo. Taso sa LPG, ang rason, mga tugang, nag-iimbak na, nagtitipo na
So mga lugar bagang nakakasaparkin taglipot. Ning winter, nagtitipo na daanin panggatong. Tayo nga pigagatong ro para uminitan sa mga harong. Ha? Yun na po yan mga tugang sa tuya po na mga updates para doon sa naghalat. Final na po yan tabi para sa aga. Final na. Na ano yan, oil price increase. Pinatanasan na kita ki ano yan, durodakula mga tugang na rollback. Pagkatapos sige na naman ang kaitasa di. Dahil nang ganda kakabalik lupo duman sa mga dating mga dating pamresyo kaya ano yan, mag-shift na kamo sa kunyan sa electric. Sana bumuro barato na andig di. May magmanufacture na kandig di nga ni pong bumuro barato. Alright. Oy, duman sa mga kababayan ta, pangyari adi. An batag palan. Importanteng maray palan talaga ang batag Jerome. Igaganunan mo na dahil sa batag, ang pinakagurang na tao ngunyan sa kinaban, 110 anyos ang edad, batag ang sekreto niya. Ayos sila na eh. Ayun na, kinumpirmar kan Gerontology Research Group na nag-validate mga tugang kung totoo na 110 years old or older mga tugang ini po na babaying nabuktak sa World Super Centenarian Rankings list. Ang sabi mga tugang ining si Ituka ang pangalan nag-star sa nursing home sa City of Asiya, sarong lugar, sarong syudad sa Hyogo Prefecture sa Japan. Mga tugang, nagkumpirmar man mga tugang na manungod po duman sa sa edad. Igyugan mo ining ang sabi mga tugang, ang paboritong pagkaon ni Ituka, banana. Batag. Ang sabi, every morning may popular yogurt flavored drink na pigapo na kalpis. Pero ang paborito niyang pagkaon mga tugang is banana. Naging volleyball player kan high school, nag-agom sa edad na 20 anyos, may duwang aki duwang aking babae duwang aking lalaki, 2 daughters and 2 sons. Sabi po ang Guinness World of Records. Yan mga tugang, sige daan kunyan kay ni sige an hiking, sige ang hiking yung suminakat na mga tugang sa sinakat niya ang 3,067 meters o 10,062 foot na Mount Ontake ninduwang beses, nag-enjoy talaga siya sa haralaba ang mga tugang na ralakawan maski siya naging 100 anyos na. Sanggatos anyos na. Kan sabihan daan na siya na ang pinakang oldest person sa kinaban. Simple sa naman ngaya ang reply niya, thank you. Yan. Thank you. Ngayon sana po databi ang ang pinakang kunyan. Pinakang niya, pinakang simbag niya. Si Ituka na ang pinakang gurang na persona
dahil nagadana po so 117-year-old na ano yan na i-record mga tugang kang Guinness World. So ngunyan si ito ka na ang bagong status kang pinakanggurang na nabubuhay sa kinaban dahil sa batag. Kaya huwag niyong pagpara-oris namin mga tugang ang batag. Di ba? Huwag niyong para-oris namin ang batag. Importante man pala talaga sa buhay ta. Nagyugununan mo. Okay? O bueno, mga kapatid, padagos na nagpaparaharapot sa mga barkada ta. Kumusta na yung Pantaw Port niya? Kunya na, nag-operate na, nabuksan na, nag-soft opening na. Pero ano yan, batang kunyan, lubog luman sa baha, sa Pantaw. Ay di, kunyan, halata-laton tapo tabi. Ano? Ang sabi nga ni, mga tugang, iyo nga ni ang pagpuon kan bagong era para sa probinsya. Dahil iyan po na Pantaw Port strategically nakaposisyon sa sulnupan na parte o yun pong West Coast, no? Na sabi, mga tugang, importanteng link na minakonektar sa Albay asin sa mahiwas na riyon kang Visayas and Mindanao and maski lampas pa dyan. Pero ang sabi mga tugang, ang Pantaw ngaya, sabi ni Gobernador Grex, minasimbolo mga tugang para sa Albay asin sa futuro kan Albay. Yan. Na tinawaning acronym mga tugang Supantaw. Ang primerong ang P, progress. Yan. Pantaw Port stands as a symbol of progress, driving economic growth and facilitating trade na that will propel our province forward. Yan, yung ngayon ang mapabanti sa tuyang probinsya. It is a cornerstone of our development strategy na makakatabang para masiguro ng Albay mantinidong maging competitive sa ever-changing economic landscape. Yan. Yung letter A, yan yung pigabon na access. Yung Pantaw Port, mga tugang, magpapakusog mga tugang sa access sa regional and national markets. Sa pagikan pagbukas kan mga bagong trade routes, ang Pantaw Port makonektar mga tugang sa mas dakol pa na mga pagtaraning sa Visayas at Mindanao, asin makakapag-opresir ng local industries asin bagong opportunities. Yan. Yung N is network. Yan. Yung Pantaw Port ngaya is a hub that strengthens our network of connections. Ini nagpapakusog kang sabi nga ni kayan ties between communities sa tuyang probinsya asin sa kataraning, fostering collaboration and natural growth. Yung T, transformation. Yan. Ang sabi ni Governor siya ngayon na Pantaw, simbolo ng kan transformation kan Albay. Minarepresentar kan sa tuyang journey from being a province rich in natural beauty to one that is also a dynamic center of commerce and innovation. So ang Pantaw Port daw is parte kan sa tuyang mahiwas na espersos para i-transform ang Albay into a vibrant economy. Yan, ayos pa na di. Ang letter A, aspiration. Yan, para duman sa Pantaw. Yan, letter A na kita. Pantaw Port embodies our aspirations for a better future. Saro ngayon testimonya kan sararong ambisyon na gibon ang probinsya na mag-offer mga tugang nin mas dakol na oportunidad para sa mga namamanuaan, greater prosperity and mas halangkaw na kalidad ng pamumuhay. And then yung letter O, opportunity. Yan. Finally,
Ang Pantaw Port, iyo po ang gateway to opportunity. Ini makrear ning trabaho, maatrakar mga tugang ning investments o negosyo, as in magsusulong ng economic activities na mabibenepisyaran iyo po ang mga albayano. Ini sarong pundasyon, mga tugang, na pwede tang gibuon para sa brighter future kan probinsya. Ini ngaya, sabi ni Governor Grex, ini ngaya, pun pa sana. Ang real change lies ahead. Kaya pangapudan sa mga leaders, mga entrepreneurs, mga trabahantes, asin mga albayanos na i-take ang opportunity ini and make it our own. And let Pantaw Port be more than a gateway. Let it be the engine that powers Albay into a new era. Ayan po, tabi adi. Ayos man. Yan po ang meaning kang Pantaw. Sa context po ni Governor Bex. Alat-alatod tayo po ng mga magiging sistema na sa totoo lang, pag yan po nabuksan, pwede man agad na bumarato ang produkto so transportation and handling cost mababawasan. Diba? Mababawasan eh. Iba man ang biyahe, mga tugang, pag sa barko. Diba? Batang apod pa lang kan kargamento sa barko, cargo, bako man shipment. Yan ano, ayun, cargo. Diba? Okay, cargo ship. Iyo ngayon ang di pag kinarga mo dyan, hali ngay sa Manila, pasiring dyan, di halipot na sa ng babayong contract. Di ba kung masyadong mahal? Di makabawas naman sa produkto ta. And then yung opportunity na diba magkabukas man yung biyahe, di ba? Biyahe pa Manila, biyahe pa Visayas, sa paagin ng barko. Ay, balay nyo. Di ba? Pagdating ng araw, depende po yan siyempre sa pangangaipo. As in, sa kundakul na po ang mga nangangaipo talaga. Tapos pwedeng dahil hararom yan, baka pwedeng mag-cater mga tugang ng barko na hali sa ibang nasyon, di ba? Iyo po yan ang mga iliguntang mga sabi nga ni oportunidad, di ba? Nagkagawa ng soft opening, may opisina na po duman, may kuryente na, ang halat na sana po mga tugang ang pagpun gayan. And then maging ang Bureau of Customs talagang positibo man sinda sa pagbukas na yan kang Pantaw Port para po sa maduungan kan mga barko na magpapakusog man kan ekonomiya. Asin siyempre mga tugang magkakapakusog pa kang sa tuya po ng mga trabaho. Asin sabi mapagdidilinsyahan kan sa tuya po mga kababayan. Okay, so dakulang bagay po yan mga tugang na tatrabaho talaga. Natatrabaho ang mga kaipuan tang trabahuhon para po sa ikakaunlad ng bayan. Yan. Alright? May napabaretang duwang nagadan pero pigo-confirmar pa po ini kan NDRRMC. Dahil sa bagyong Enteng kasi nabagat. Pero duman ining duwang ini napigyan ko ng bitaninda, duman ini sa Central Visayas, hali, Region 7. Pero pigo-confirmar pa manungod po dyan, and then may dakulwa ng mga nagkarulugadan. Okay, may landslide garo duman okay, may landslide. So di naman sa tuya mga tugang, sana wala akong nadiskwido dyan po sa magparauran kan nakahali pong aldaw hanggang kasubo bagong maaga. Okay, sa ibang mga lugar may mga nagturumbang mga kahoy. Makusog ang paros duman sa indadi. Parang nyake na itong baso kahoy. Ayun, yan po tabi, dahil pa man na-abiso kung, at diretso manggaro ang kunyan, diretso manggaro ang biyahe. Tapos, yung sa tuya po ng mga naon dyan sa delistis ng bulkan, pasiguro lang kita permi, okay? Pasiguro lang kita
bad may nabutok dyan sa itaas. Uy, may magbulos po pababa na mga mga lahar. Magbulos ang lahar floor, magpasiguro lang kita tabi. Pero minsan ang ice to the bowl, tangani pong dahil magkagawa ng problema. Kang mga nakalis na oras, may patanid man yung P-box. Manood po dyan sa sa mga pag-uuran na yan. Talagang dakol pa man ang nakakunyan dyan. Dakol pa mga tugang ang naka-stack. Nasabi nga ni Kayan, mga tugang, nasa heightened lahar risk ang nagkapirang lugar dito po sa Albay, di ba? Kaibanan dyan yung Maisi, Anuling, Kirangay, Maninila. Tapos ang Masarawag, Mulad Bukad, Nasi-isi, Mabinit, Matanag, Bunga, Buyuan, Basod, Bulawan, dyan po sa Albay. Yun po yung Bulawan, parang yun yung yun duman yan sa San Jose, ang dakulang salog dyan. Okay. So yan, magpasiguro sa napirmi tabi. Pag nagpara-aurora na, magkunyang kita, pasiguro kita dipisil na. Pero minsan ang ice to the bowl. Okay? Alright. So halos ang sa tuwa man ng mga mga MDR animals talagang sanay na. And then ang gaypuan na sa naman talagang ang pag-evacuar kan mga nasa delikado. So pero may mga minakusa naman talaga. Igwa naman talaga kitang mga kababayan na minaboluntaryo ng mag-evacuar pag nailing po nilang talagang delikado na ang sitwasyon. Diba? O paano, mga kapatid, I think this is all for today. Patos-patos na kita, mahangos lang po kita, mga tugang. Pagkatapos mabalik po ako, 12:00 mga bareta. Para po dyan sa mga kababayan pag-arriba ko dyan, mga tugang si Jasmine Balon. Okay? Pasendo po ka, boss. Thank you very much for keeping me company. God bless the Philippines po, tabi. Salamat, bye-bye. There's a calm before the storm. Kaming magtutropa, laging ganado sa trabaho. Ganado!